vun chim ta ka duh. Kan caan a tlin cang caah kan thawk pah thluahmah hna lai. Nihin hi pastor te upat peknak ni a si bantukin nihin cu kan pastor te kha dai tein an um ni si le kannih pawl kha kan chim ve caan a si. Tlawmpal te keimah zong ka sia herhmi te caan ka hmuh lio te ah ka vun chim pah ve tuah lai ti kha ka vun i tim. Kan caan kan thawk hlan ah ka siaherhmi te pakhat tein ka vun chim ta lai. Zeidah si ti si ahcun Khrihfabu kan si tikah Khrihfabu cu ai funmi innchungkhar khat pakhat kan si i cu innchungkhar khat pakhat chungah khan pa bik nih nu le nih an khuakhanmi kha fale nih an zulh lo ahcun innchungkhar kha zeitik hmanh ah a ṭhangcho kho lo. Cu bantukin Khrihfabu kan si i hruaitu hna nih an kan timhpiakmi program zeizong vialte ah hin member vialte kha kan i tel a hau. Nihin kan Khrihfabu kan kal ning ka zoh lengmang tikah Khrihfabu nih a hrihhawhmi program paoh ah hin ahohmanh kan chambau dih. A bik in rianṭuantu kan si. Zarhtezan pumnak ah siseh kan zoh hna i ahohmanh vei rianṭuantu zong tlam kan tling lo i member kip zong kan chuak lo. Khrihfabu nih hrihhawhmi i nuamhnak te hna zong seh kan hnu zarh ah khan mino nih ZBC fair an kan tuahpiak. Zeitluk in dah mino nih an fimnak an thiamnak an pahrang an chuah i Khrihfabu zeitindah kan i nuamh lai, zeitindah kan lung aa khah lai, pakhat le pakhat kan i theihhngalhnak ding, kan i dawtnak ding tiah biatak tein caan an pek i mah ka cun a chuakmi nan tlawm ning kha khuaruahhar a si. Minung thong hnih deng kan si cang. Mah lak i a chuakmi kha zanga hmanh kan tling lai lo cu ka tuak u. Khrihfabu rianṭuannak ah bantuk i kan i tel lomi khi Khrih kan zumhmi kan zum tak maw? Khrihfabu kan ummi hi he a phung men na kan um. Pakhat le pakhat cawlcanghnak poah ah siseh, zahan zong kha FBI nih gospel rak kan tlawng i anmah kha hmai ah khat te an ṭhu hlarem ding an dir la kha mi kan tlawm ding cu khuaruahhar si cu. Mah bantuk tete hna Bible zei in ti lai training kan tuahnak zong ah training an kai zong nan fuam lo. Crusade camping zong atu ra lai mi November ni riat ah vei revival program kan nei ṭhan. Zohhmanh nan chuak hoi te lai lo. Ṭha tein ruat u nulepa hna. Mah cu fak nawn tein ti kan duh hna. Khrihfabu nih a hrihhawhmi program poah ah hin nai tel lo ahcun e keimah ka chambaunak ti kha rak i thei colh law keimah pakhat te kai tel ruangah hin Khrihfabu ca ṭhathnemnak um timi khi kan ruah awk pakhat ngai um. Tahchunnak pakhat ka vun chim ta lai. Cu cu he pehtlai in sang non te caan ka vun lak wala ka fa le ka ngaithiam u mu. Kan pa le an daih caan si kai ka ve ka chim ve ta lai. Kawlram ah khin taciam pakhat zein ti lai in ve puai pakhat kan tuah lai tiah an khuabawi pa nih a hri hawn ha. Ṭhanzi kha nan rak pu cio lai. Ṭhanzi kha nan thlet lai ma ka hin le phet to le vei he kan ei pah lai kan na nuam hna lai vei biasong kan thlorh lai i khua ca khua kan khang lai tiah an khua thong a thanh hna ti si. An khua mi pakhat pa nih ai lak i ah minung inn 90 kan si i inn 90 cun ṭhanzi kha an rak pu dih lai i kei cu ti te ka va ron ve zong ah khan ṭhanzi minung 90 nih an ron mi ahcun ti ka ron mi kha ai thei lai lo a ti le anih aa lak le ti te cu a put ve le ronnak ahcun a va ron ve ti si. Amah bantuk khin an zapi tein rak si dih. Mah ti khin an ruah le kha midang nih ṭhanzi an rak put dih lai, keimah pakhat te nih ti ka ron mi cu ai thei lai lo e an ti le kha an rak ra dih kha an ṭhu cang kha ṭhanzi cu vun than u ding hna usih an ti. An vun than cu ti si. Zei ruang an ti cu an pakhat an zapi tein mah ti khin rak si dih i an din mi cu ti rak si. Mah tikah khan zeidah chuak? Keimah pakhat nih ka tel lo zongah, keimah pakhat nih zeiti-hmanh paoh in ka va um zongah khan zeihmanh a pawi lai lo timi ruahnak kha minung pakhat nih a nei i an zapi te mah khan rak si dih. An rak si dih tikah meeting zong an tuah kho ti lo, nomnak le ṭhazi ve din pawi le ei pawi zong kha zeihmanh an tuah kho ti lo. Cu ve bantukin nangmah pakhat nai tel, nangmah pakhat nih sawhpetnak thinlung na nei i Khrihfabu cawlcanghnak ah nai tel duh lo ahcun an rak si cio tikah khan kan Khrihfabu hi zei tin nan hmuh? Zei ruangah dah Pathian kan biak? Zei ruangah dah Khrihfabu ah kan um? Ṭha tein ruat u. Cucaah tuzing cu fak nawn tein ka vun i sik ta hna i vei Chim ding tampi ka nei rih nain a caan ka sau tuk lai cang caah za rih ko selaw kan chan chungah kan vun lut pah hna lai. Kan program bulletin remmi ding te kha tlawmpal kan vun vei lai i zapi hla a dih khan laksawng peknak le video clip a rak si te lai. Cun a donghnak thluachuah peknak kan timi kha thluachuah peknak si loin donghnak thlacam kha Pi Sang Pawng a si lai timi kha bulletin he pehtlaih in vun thanh ta ka duh. Cun hin hi kan pastor te upat peknak ni a si i kan pastor te nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Nan member hna nih nan cungah thinlung in siseh, phung le ka chimnak in siseh, ruahnak zong in siseh, tuahsernak zong in siseh, nan sinah kan palhnak le kan vei kan sualnak zong um ai kun. Bawi Khrih min in kan ngaithiam u law kan theithiam hram u. Zeizong vialte nan cung i kan palh sualnak um ahcun kan ngaihthiamnak ding ah Bawi Khrih min in kan nawl hna. Bawipa nih thluachuah in damnak in pe hna seh ti kha a hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Cun keimah lawng si loin kan zapi tein vun chim ding ah ka duhmi pakhat um rih. Cucaah kan rak dir cio hna lai i kan dir lai i kan kan fale nih salai in kan ṭhu piak lai i mah cu kan zapi tein kan vun chim ta lai. Cu khawh cun Baibal relnak le thlacamnak lei ah kan lut te hna lai. Hika ah hin keimah nih kan pastor te nan dihlak ka ti lai i cun zapi nih khan nan cungah kan i lawm tuk timi khan kan chimpiak lai. Bawipa nih ka ti lai i a tangmi kha zapi nih vun ka pehpiak te lai mu. Kha nan ready maw? Kan pastor te nan dihlak. Bawipa nih lunun ngandamnak in pe hna seh law nun khuasaunak zong in pe ko hna seh. Kan i lawm. Baibal relnak le thlacamnak in kan caan Pathian sinah kan ap hna lai. Baibal hi hmun hnih ah ka rel lai. Thesalon kuatkhatnak a ngan panga a hme 12. U le nau hna, Pathian nih nangmah hruaitu ding le cawnpiaktu ding ah a thimmi nan lak i rian a ṭuanmi hna kha upat hna u. An rian an ṭuan ruangah khan hmaizahnak a sang bik le dawtnak a ngan bik kha pe hna u. Cun pakhat le pakhat i rem hniahmah tein khua sa u. Hebru 13, 17 kha ka vun rel rih lai. Nan hruaitu pawl kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u. An rianṭuan ning cang kha Pathian hmaiah chim an duh te lai caah i din loin annih kha nannih kha an in zohkhenh hna. An nawl nan ngaih hna ahcun an rian kha lunglawm tein an ṭuan lai. Nan ngaih hna lo ahcun ngaihchia in an um lai i cucu nan caah a ṭhahnem lo. Rom a ngan 13 a hme pasarih paruknak a donghnak te ah khan upat awk a tlakmi cu upat hna u law hmaizah awk a tlakmi cu hmaizah hna u. Kan Baibal relmi Bawipa nih a thar in thluachuah kan pek piak ko seh. Thla kan cam lai. Dawtnak he lam a kan hruai kan zohkhentu cungnung bik kan Bawipa le kan Pathian maw Bawipa na fale ZBC Khrihfabu hi nangmah nih na kan dawt i nihin ni tiang tluang tein lam na kan hruai timi kan hmuh tikah na cungah lawmh loin kan um kho lo. Atu zing caan zong ah Bawipa hika hmun ah nangmah nih chiti na thuhmi hna kan pastor te upat peknak zong Bawipa caan kan hmang kho hna i atu kan thok cang hna lai. Minung kan si, minung tuahsernak nih zeihmanh tlam a tlinh lai lo. Kan pastor te zong upat awk an tlak ning le hmaizah ding an si tluk zong in Bawipa kan upat thiam hna lo le kan hmaizah thiam hna lomi zong tampi um lai. Bawipa nangmah tu nih kan ngaithiam law nihin ni caan ah Bawipa kan tuahsernak hi Bawipa nangmah nih thlua kan chuah law a ṭha bik in Bawipa nangmah nih lam na kan hruainak hnga nangmah kut chung kan in chan i kan caan kan program vialte a hram thok in a dongh tiang nangmah thlarau in lam kan hruai law na la thiang kan saknak in siseh, kan thlacamnak siseh, pekchannak in siseh, kan thawngṭha le Bawipa i forhfialnak in siseh, caan kan hman laimi vialte nangmah thlarau in kan thuamh i nangmah nih thlua na kan chuah nakhnga kan sining vialte nangmah kut chungah chan bu in khamhtu Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Kanmah le kan caan cio tein thawh khawh le dir khawh kha kan i zuam te hna lai. Sile caan ṭha caan sung le kan petu. lawmhnak um ti lo. Jesuh lawnglawng hi nang lei kan caah damnak a si. Tuzing hi hlahruai hi pathum te kan si. An tlawm ngai te na kan ruah men lai nain kanmah nih hin cun sullam ngei te kan dir rua te kan na ruah i Pa Fa Thiang Thlarau dialmi kan si le kan theithiam hram u. Asi ahcun kan zapi tein kan kut van lei kan thlial ta tuan hna lai i tuzing hi Bawipa nih damnak kan pe hlah seh law Bawipa nih hnangamnak kan pe hlah seh law ahohmanh kanmah tein a nung kho ding le a dir khomi kan si lo caah Bawipa damnak na ka pek i lam na ka hruai i ka nunnak hi nifa tein him tein lam na ka hruai caka lawm tuk tiah thinlung dihlak kan pei kan beng tuah hna lai. Hallelujah! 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 Kan zapi tein holh in ka chim kho lo timi Bawipa kan thangṭhat hna lai. Jesuh keimah ka dawt ca Jesuh keimah a ka dawt ca vailam tahnak ah a hua ca Keimah tlen awk a dawtnak kha a hawl in ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha. Ka hmur ka in ka chim kho lo. Amah dawtnak a tam caah a ka chim kho lo. Keimah ka lunter awkah Ngaihchia sifahnak kha Ngaihchia sifahnak kha a huam. Thinlung an thinlung a si kha ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmu ka in ka chim kho lo. Amah dawtnak a tam caah a hawi ka chim kho lo. Ka Bawipa hnangamnak ka hmu. Ka Saya sibawi ṭha ṭha kan fuh zong ah damnak um lo. Damnak taktak cu Jesuh lawng lawng a si. Nihin ni caan ah dam lo ruangah lungretheih in um maw? Na lungre a thei maw? Na van a sang sual maw? Na dam lonak kha na kut in tawng law na thinlung dihlak in Bawipa sunparnak pe law Jesuh lawng kan damnak, Jesuh lawng kan zeizong timi na thinlung dihlak rak sa ve. Jesuh aw a theimi hna nih khuachia vialte an zam i zawtnak ṭhalo vialte an dam dih. Cu bantukin nang le kei zong kan thinlung dihlak in Jesuh cu tlai hna usih law sawm hna usih. Kan thinlung dihlak kan sa hna lai. Kum caan saupi thlarau mit cu ka bei in. Kum caan saupi thlarau mit cu ka bei in. Kum caan saupi thlarau mit caw ka bei. Damnak kawl in hi lei ah kan vak kan vak. Dawtmi nu le pa hna, na thinlung dihlak in, na thinlung dihlak le na ruahnak dihlak in, na sining dihlak in Jesuh nih an dawtnak kha ruat tuan. Zeitluk in dah Jesuh nih kan dawt kha na hngalh ṭhan lai. A thar tein na hngalh ṭhan khawh nak ding caah na thinlung in ka rak ong ko. Jesuh lawng hi kan damnak, thinlung thlarau a zawmi na tho cang u. Hallelujah, amen. Na zumhnak in fadaw damter na si cang. Tho cang law ka. i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Ṭhu lai. Tuchun Pathian sinin, Thlarau sinin, Jesuh Khrih sinin thazaang thar la ding caah kan pannak vialte, kan tlamtlinnak vialte suakphuan dingah a rami fanu fapa nan dihlak Pathian nih daihnak, lawmhnak in pek ko hna seh. Nan dihlak, pa ṭha dihlak nih nan cung kan i lawm tuk ti kha chim ṭhan kan duh ko. A ruang cu minung hi ahohmanh kan tlamtling lo. Sihmanhsehlaw kan tlamtlinnak kha kan i mai ding si lo. Tlamtling tuk kha kan i zuam lai minung cu. Misual ka si timi kha misual ka si caah tiah sual lengmang ka si lo. Misual cik sa tein suk ka tuah lai lo ti le tu kha hmailei ah ka ding a si caah khan chun ni tiang Khrihfabu dawtu nan dihlak cung ka lawm. A hlei ce muidawh mifim cathiam cung ah chim ta ka duh. Vawlei cung ah thluachuah timi hi daw le daw, fim le fim, ca le thiam a dih ko. Ku bai piak ta hna usih. Nan lam thluan ah hin Satan a min an thi tuk. Satan min nan thi tuk i Satan nih an te na hnga lo. Nanmah tu nih Thlarau min in teitu si ko u ti kha chim ka duh i kan miphun nih hin PhD tampi kan har ko. Scientist kan har ko. Theologian kan har ko. Historian kan har ko. Reformer kan har ko. America ram ah atu chun ni tiang ah mepem nih America ram hi an thatter. Atu ah federal ngampi mi cu Judah nu si. America nai chu wan chi cu Judah pa si Judah pa si. America ram ah tua America ram mom tu cu Judah long den si dih. Judah ci thlah bantukin nan lungput ning hi kaupi kanmah cu Pathian fa kan si tiah lungput ne bu tein nan sengkai nan sengkainak ah nan cawlcanghnak ah Bawipa lawmhtertu si ko u ti ka chim ka duh. Nulepa vialte kan dam peng lai lo. Kan ṭhawng peng lai lo. Na dam lio ah, na ṭhawn lio ah Bawipa lam ko sih. Bawipa lam ko sih. Biak zong hi na phan kho peng lai lo. Na phan kho ta phan te lai. Cu tikah zeidah phan duh ko na phan kho hlei lai lo. Mah caah caan ṭha kan neihmi hi Khrih he kan i pehtlaihnak ah hmang cio ko sih, hmang cio ko sih. Tuchun ah rami vialte hi Khrihfabu a nuntertu nan si, a ṭhawntertu nan si. Nan pathum dia tar na pahnih khan. Na pahnih in. Ka hei, ka hei. Kanmah dawh lawng si lo cu ka mui dawh hna hi zaw ta u. Saman ta ve. Oh thil a tluk cu. Cu mi cu mah thil zong hi kha kanmah pa ṭo nan ka pe lo cu mah tin ko e pa ṭo pi hna nan pek hna cu hi mah ka thei bal lo tu a hru men ziam a ka chim duh lo na pek ka thei lo an ka pemi se ka thi su hi ma caah vawlei cungah hin an ṭhu kho cang vawlei cungah hin dawtnak tuah law na ngaihchih bal lai lo. Vawlei cungah hin aa pa kholomi cu aa pa kholomi cu kan thi lai ti si pa kho ti lo. Dawtnak tuah law zeite hmanh nang a chia lo. Dawtnak a tuahmi ah cungah khin thluachuah a tlung chin lengmang ti kha a hmu i kan nupi le hna zong a mui chia hru hmanh seh law na he kan dawt piak tu hna i kan lawm tuk ee ti te kha hika mun hin vun chim ka duh. Tuchun kan tuahmi thil vialte nih hin kan zumhnak caah, kan thlarau caah, kan ruahchannak caah thazaang si hram ko seh. Thawngthanhnak lei kan lut colh ko lai. Pakhatnak ah November nili hmai zarh zarhteni khi Border Ministry Training timi kha a si cang lai. Zing suimilam pahra in kan thok lai. Tukum hi thimkum si ho dah ṭuan lai ho ṭuan lai te aa thei lo na tein kan zapi tein kan kai hau. Cucaah cun Khrihfabu pumpi nan zapi tein tel kho cio ding in kan in sawm hna. Khrihfabu chungah zeidah an tuah, zeidah a cang, zeitindah an i hruai ti bantuk hi Khrihfabu chungtel nih kan theih lawnglawng ah hin zeidah an tuah timi khi kan fiang lai. Kan i pum tuk lo, training le kan kai bal lo, Khrihfabu cawlcanghnak kong kan chimnak ah kan theih bal lo si ahcun aa pum lomi veve kha Khrihfabu kong an ceih si ahcun mah kha cu tlau si cang. Aa pum le an i pum lo, training le an kai bal lo, Khrihfabu update zong an theih lo bu in Khrihfabu kong phundang in an va chimmi kha an i an i ceih tikah pingpalo in thil khi kal kho. Khakha aa pum deuh lomi le bantuk training a kai lo deuhmi chungin khi bantuk khi a chuak. Ṭha tein aa pummi update a thei pengmi khi cu zeipaoh kha update si caah khan zeihmanh buaibainak um kho lo. Cucaah cun Khrihfabu chungtel vialte nan zapi tein tel kho ding in kan in sawm hna. Cawnpiaktu ah CBC Pastor John Zathleng si lai i khakha kan cawn si ahcun hmai kum lei zong ah zeidah kan tuah, zeitindah an cawlcangh ti bantuk kha nan bulletin voikhat nan rel cangka in le thong voikhat kan thanh cangka in nan i fiang dih ko lai. Cu tite kha vun chim kan duh i a dang theory cawnpiak si lai lo, hruai ning taktak lettuih i kan tuahmi pawl khi chimnak caan si lai tite kha vun fianter ta kan duh. Breakfast tu cu inn ah rak ei ta dih si lai i lunch tu cu ka hen dang si te ko lai tite kha a biapi takmi thawngthanhnak vun tuah ta kan duh. E thawngthanhnak ah pakhat vun chim duri dimu cu Pastor Mary Iang kha nihin thaizing thawk in khot a la lai i thlathum chung aa din chung te lai ti te kha nau ngeihnak kong he pehtlai in si caah kha Khrihfabu sungin ah khan update thawngthanh tar ka vun duhmi hna si. Nan herh baumi um si ahcun kha thlathum chung kha cu a dang pastor te sinah thawngthanh ding le theiter ding si te lai ti te kha vun than ṭhan ta kan duhmi si. Cu vial cu kan thawngthanh khawhmi si selaw news update lei ah khan nizan ah Chin kum thar ah an than cang bantukin hi a hau ko rua tiah ka ruah ca ka vun chim i thla ni 28 ah khan CCC biakinn ah American ummi organization Chin funtomnak bu tete a tuahmi phu hlei kua um si i phu hlei sarih meeting an kai i cu chungah cun bu pakhat an ser i cucu Chin Organization of USA ti ban ti kha vun ser si. Cucu American ummi Chin miphun khumi sami an si zongah Kuki an si zongah a zapi te fon dihmi bu kha si. Zophei lawng in hei ti bantuk Falam lawng in ti bantuk kha si lo, mah vialte aa funmi bu kha ser si i cucu phu hlei sarih nih an ser i phu hnih hi aa tel rih lomi an um i cucu a hnu zong ah an i tel ṭhan te ko lai tiah ruahchannak kan ngei i cucu thimnak kha tu a si i minung pasarih thimnak si. An zapi te cun ka thanh lem lai lo, nizan zong ah nan thanh an thanh cang in nan theih cia mi si ko lai caah kanmah he aa pehtlaimi lawng kha ka vun thanh ko lai i cu CO USA ah cun president caah kan senior pastor kha thim si caah khan Chin Organization of USA i president kum thum chung caah khan kha kha kan pastor pa an thim. Lawmpinak kut beng piak ta hna usih. Kan i lawm. Executive Director tu hi Pu Van Tual Piang Falam si i FBCI nizan a kan tlongmi i an cha chairman si. I khakha executive director kha a biapi in rianṭuan ding cu si te ko lai. A dang member pawl kha cu part time bantuk khi si ve ko ti te kha thawngpang update tuah ka van duhmi si. Nan dihlak cung ah lawmnak tampi ka ngei. Kan zapi kan dir hna lai. Zeidang kan kal hlan ah khan video clip kan nau le nih an kan piak ta lai i kan pastor te an cawlcangnak ma si maw ka thei lo zeidah si lai ho kei zong ka hmu bal lo i cucu an kan pian piak nak chance ta rih lai. Before I spoke a word, you were singing over me. May his favor be upon you and 1,000 generations. Thank you. And your children. 7,000. Favor be upon you and 1,000 generations. Thank you, Reverend Peter Thomas. Children and their children. May his favor be upon you. Thank you, Reverend Nunkam. And your children and their children. 1,000 generations, and your family and your children and their children. May His favor be upon you and a thousand. Thank you, Pastor David Nian. Lawmnak tampi kan ngei. Video clip kan tuah. Kan i lawm. Video clip a kan tuahpiaktu Media and IT Ministry nan dihlak cungah kan i lawm. Tu hi laksawng peknak in kan caan kan hmang hna lai i zaangfahnak tein pastor te kha pulpit cungah pulpit cung si ko seh ti hmunhma lak dingin kan sawm hna. Nanmah le tuai te khan rak kai ko u law simple te khan nan zapi te si lai nan nan nupi le he nan va le he khan si lai. Pangpar petu ding kan fale kha inn hnu lei ah khan nan pangpar he khan ready in rak um u law. A tuin ha ni pal sual lai mu tha ten rak zoh hna u. I mino an i timtuah karlak le an i timtuah karlak ah khan tlawmpal te pastor appreciation hi tlawmpal kong ka vun chim ta lai. Kanmah Khrihfabu kong hlan ah khan pastor appreciation hi thongkha zakua sawmkua kum hnih October thla zarh hnihnak khan an rak tuah hmasa bik mi si i Hallmark Card company nih an rak tuah hmasa ti si. Holiday gift card caah khin rak thok mi si ko hmanh sehlaw Josie Hall timi pa nih Kansas City ummi pa nih hin pastor appreciation hi biaknak lei kan hruaitu hna caah tuah awk a ṭha ko ti caah khan kha a rak thok ti kha tlawmpal te Google i ummi kha si ko hmanh sehlaw nan thei ciami kha vun chim ṭhan ta kan duh. Cun Bible ca chungah hin Timote a ngan pakhat a hme panga Timote kuatkhatnak a ngan panga hme 17 ah Paul nih Khrihfabu ṭha tein a hruaitu Khrihfa upa hna cu an hmuh awk simi kha a let hnih in hmuh awkah an i tlak. Cu hna lak zongah cun phungchim le cawnpiak i a ṭangmi hna hmuh awkah an i tlak khun. Thesalon kuat hnihnak a ngan panga me 12 13 nak zongah khan u le nau hna Pathian nih nanmah hruai ding le cawnpiak dingah a thimmi nan lak i a rian ṭuanmi hna kha upat hna u. A rian an ṭuan ruangah khan hmaizahnak sang bik le dawtnak ngan bik pe hna u. Cun pakhat le pakhat i rem niamah tein khua sa u. Kha Bible ca chirchan khan pastor appreciation hi rak tuah a si ti zong kha vun chim ta kan duh. Cun Pastor te caan dah hin anmah he pehtlaimi tete vun chim ka duhmi pakhat tu cu zei a si tiah cun kan pastor te hi minung paruk an si. Reverend Thlau Bawi Hrin hi thongkhat thonghni le kum ruk ZBC dirka in rian a rak thawkmi si. Reverend Dr. Peter Darkham Thangan hi thonghni pasarih in ZBC pastor ah Pathian nih a thimmi si. Reverend Ngun Kham hi thonghni 17 in ZBC pastor ah Pathian nih a thimmi si. Reverend Thabik Lian hi thonghni 19 in ZBC pastor ca Pathian nih a thimmi si. Pastor Mary Iang hi thonghni 22 in ZBC pastor ca Pathian nih a thimmi si. Pastor David Van Ceu Lian hi thonghni 23 in ZBC pastor ca Pathian nih a thimmi si. Tite kha an tlawmpal te vun chim ta ka duh. I atu cu laksawng peknak he caan kan hmang hna lai i kan fale kha biakinn chung rak luh ding in Bawi Khrih min kan sawm hna. Kan pastor te kha laksawng cohlan piak pangpar cohlan piak ding kan sawm hna i. Ka lawm. Kan i lawm. Atu cu laksawng peknak in kan, kan hmang hna lai in Khrihfabu lei in laksawng petu dingah kan cha chairman pa kha Bawi Khrih min kan sawm. Deacon chairman lei zong kha deacon lei zong kha laksawng pek ding in Bawi Khrih min kan sawm. I Board le Ministry in laksawng pek dingah aa timtuahmi vialte zong kha ṭuanvo ngeitu hna a chang nanmah le changte khan hmunhma lak ding in Bawi Khrih min kan sawm hna. An min kha rak ṭial si caah khan a changchang zong si lem lo khan pek si ko lai i zei si zongah theithiam ding in Bawi Khrih min kan nawl hna. Board le ministry vialte zong kha caan hman ding in Bawi Khrih min kan sawm hna. Nan neih tuk ahcun hmanthlak kha an in tlolh te hna lai kha mu. Kutbeng hna usih. Pastor te khi cu kan dir piak rih ko law. Tlawmpal te vun pe ka duhmi cu kan pastor hna cu Pathian bia in a kan cawmtu an si. Kan pastor hna cu thlarau tirawl petu an si. Kan pastor hna cu kan ngaihchiat caan ah thazaang kan petu an si. Kan pastor hna cu kan i lawmh caan ah a kan lawmhpitu an si. Kan pastor hna cu thluachuah a kan pe thluachuah a kan halpiaktu le a kan petu an si. Kan pastor hna cu Pathian hmaiah a kan phanhpitu ding lamhruaitu an si. Kan pastor hna cu thinlung, taksa, thlarau kan himnak ah a kan runvengtu an si. Kan pastor hna cu kan i lawmh caan le kan ngaihchiat caan ah thla a kan campiaktu an si. Kan pastor hna cu dawtnak a kan hmuhtertu an si. Kan pastor hna cu kan palhnak a kan ngaithiamtu an si. Kan pastor te kan i lawm, kan i dawt hna, kan in tlaihchan hna, kan in bochan hna. Kan Khrihfabu hna, kan pastor te a lawmhtertu, thazaang petu si zungzal si chinchin hna usih ti kha kan sawm hna i kan pastor te Bawipa nih a bia hngalhchinnak, thazaang le daihnak, lawmnak, damnak in pe ko hna seh. Tampi ka lawm. Kanmah le hmunhma cio ah caan kan la ṭhan cang hna lai. Kan lawm. Kan i lawm tuk. Bawipa nih ZBC Khrihfabu thluachuah pe chin ko seh. Tucaan ahcun October thla ah a chuakmi le aa ṭhiummi hna ca Bawipa sin lawmhnak chimnak caan kan vun ngei ta lai i hmasa ah khan October thla ah a chuakmi vialte nanmah le nan ṭhutnak tein vun kan dirpiak u law tiah kan in nawl hna. October thla chuakmi Si nan dihlak happy birthday, happy yeah. Bawipa Pathian nih thlua in chuah hna seh kan i lawm tuk kan i lawm tuk kha Bawipa nih thlua in chuah hna seh. Cucun October thla ah ai ṭhiummi kan um ahcun kan ṭhutnak tein dirpiak u. Kan i lawm Bawipa nih nun sau damnak thluachuah in pe hna seh law innchungkhar ṭhan si ter zungzal ko hna seh. Baibal Cathiang ka rak rel lai i thla ka rak cam lai. Psalm number 34 Bawipa cu zungzal in ka lawmh lai. Amah thangṭhat cu a ngol in ka ngol lai lo. A tuahmi thil ruangah khan ka thangṭhat lai. Hremnak ingmi nih thei u law i lawm tuah u. Bawipa lenhngannak cu chimṭi u si law a min cu thangṭhatṭi u sih. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein ummi cu a lung aa lawm. Thla kan cam lai. Pathian kan nih vialte kan Pa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Nangmah hmaika ah a dirmi hna hi October thla ah a chuakmi hna le aa ṭhiummi hna an si. Bawipa kan Pathian kan i lawm tuk hringhran. Hmasa bik ah October thla ca a chuakmi hna caah thla kan cam. Nu pum chung an sem ri in nangmah nih him tein na zohkhenh hna i hi vawlei ah nu pum chungin an chuah ri in anmah le kum rup tiang Bawipa kan Pathian na zohkhenh hna i damnak na pek hna, thluachuah phunphun na hrawmh hna i nihin ni tiang ah hin Bawipa kan Pathian a luan ciami caan ah ngaihchiatnak, khuaruahhar vansannak, khawndennak, ṭihnungmi harsatnak, zawtfah damlonak vialte le miṭhalo kut chungin le kan ralpa Satan kut chungin him tein na zohkhenh hna i atu bantuk dirhmun ah nihin an chuah camtuak thla lunglawm tein na phanhter hna caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian kan nunnak hi nangmah ta an si i kan hngalh rih lomi caan chungah hin a kal rih ding an si caah an kalnak an lamthluan vialte zong na kut ah kan in chanh ko. Cathiang chungah kan hmuh bantukin Bawipa kan Pathian minung hi a kalnak ding lam a hmuhsaktu Bawipa a si. A lam kha zohpiak a kut fek tein a tlaih i a tluk sual zongah a ril lan lo. Bawipa nih a bawmh i tho ṭhan ti bantukin an hmailei lamthluan ah hin hngalh rih lomi thil tampi um ko. Zei bantuk a va si hmanh ah lawmh caan ah, ngaihchiat caan ah, Bawipa kan Pathian har caan ah, zawt caan ah, dam lo caan ah an tonmi vialte chungin nangmah nih na bawmh hna i cuticun him tein na ken na zohkhenh ṭhan hna i Tartlung chantlung tein nun sau damnak na pek hna i na sunparnak caah na hman cio hna dingah hin an caah thla kan cam. An herhmi vialte ngei dihtu nangmah kut ah an nunnak kan chanh i cuticun nangmah nih lamhruai hna law hmaikum chuahcam tuak thla lawng si loin kum caan saupi hi chuahcam tuak thla le ni a lawmh kho zungzal i na sinah ṭha chin rel zia a thiam i Bawipa zeitluk in dah kan caah ṭhat a ti i cuticun nangmah ai bekmi fanu fapa an si khawhnak dingah an caah thla kan cam. October thla ah aa ṭhiummi vialte te ca zong ah thla kan cam. Bawipa kan Pathian ṭhitumnak hi mi vialte nih an hmaizah awk a si. Nu le va hi pakhat le pakhat zumh awk tlak an si veve awk a si tiah Cathiang nih kan cawnpiak bantukin nihin ni an Bawipa kan Pathian anmah le an i ṭhitum ni le camtuak cio Bawipa kan Pathian a kum in nangmah nih thlua na chuah lam na hruai hna caah kan i lawm. Fanu fapa rosung laksawng na pek hna ca zong kan i lawm. An khuasak tintuknak a herhmi an kawlhawlnak le zeizong vialte cung zong ah hin khuaruahhar tukin lam na hruai hna thlua na chuahnak hna cungah kan i lawm. Bawipa kan Pathian a tang rihmi caan zong ah hin nangmah cu an innchungkhur khar ah uktu si ko. Bawipa kan Pathian nangmah an in hmaizah ruangah hin nu le va pakhat le pakhat aa hmaizah tawnmi le ai dawmi an si i Nu le hna zong nih hin Bawipa kan Pathian kan pale he dawt ding le upat ding le hmaizah ding an si ti kha an pemh lawng si loin an vale zong nih hin Bawipa kan Pathian nan nupi le cu nan pum nan i dawt bantukin daw hna u ti bia hna zong hi atu bantuk caan ah hin Bawipa kan Pathian ṭha tein an pemh i i daw hria tein tartlung chantlung tiang nun sau damnak he khua an sak i tuchin fapar an hmuh tiang zong in an dihlak thlua na chuah hna ding ah hin an caah thla kan cam. An chungkhar ah hin pastor ṭhabik kan si, cong oh sayaci kan si ti tiang zong hi an hngalh i cun fanu fapa hna caah tu le fa caah a herhmi thlacamnak cawnpiaknak in siseh an hmurka in a chuakmi vialte thlua na chuah i hi nuva khuah hna zong hi hmailei caan ah Bawipa innchung khurkhar in Khrihfabu in miphun ca tiang ah na hman i thlua na chuah zungzal hna ding zongah an caah thla kan cam. Nihin chun hi Bawipa kan Pathian kan lawm hringhran ko. Atu bantukin chuahcam tuak a phanmi hna ca lawmhnak kan chimmi siseh, aa ṭhiummi hna ca lawmhnak kan chim i thluachuah kan in halmi vialte tlingtlam lo hmanh sehlaw kan ca remruat i kan ca zeizong vialte timhtuahtu nangmah nih Bawipa kan Pathian hi thlai a chuakmi hna siseh, aa ṭhiummi hna an dihlak hi thluachuah kutcak in lamhruai hna law, an cungah na hmai tlanter zungzal law, nangmah daihnak na vel cu zungzal in ṭhumh ko hna tiin kan Bawipa Jesuh min lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan dihlak kan ṭhu kho. Bawipa hmai kun hna seh. A ṭha tukmi Pathian na min thangṭhat si ko seh. Sunpar lianngan vialte na ta si ko seh. Tuzing zong ah pa kan pastor te upatnak le sunglawinak le conglawmnak caan ṭha na kan pek caah na min kan thangṭhat. Ka pa tuzing kan rat tikah kut ro lawng in rat loin ka pa biakinn ca siseh, building ca siseh, thawhlawm ca siseh, thawhlawmpi ca siseh ka Bawipa na sinah kan rak put. Nangmah nih thluan na kan chuah i ṭuan khawhnak na kan pek i ni ni tiang nangmah sin kan pekmi hi David siangpahrang pa nih cun ka pa kan pekmi hi nangmah sin ka hmuhmi si ti bantukin nangmah nih damnak nan kan pek i ṭuan holh khawhnak na kan pekmi chungin kan pekmi si ka pa kan i lawm tuk hringhran. Ka pa bulletin kan zoh tikah a tam taktak nan sinah pek khawhnak caan ṭha na kan pek i hmuh khawhnak na kan pek i kan i lawm tuk hringhran. Ka pa tu a tang rimi thawhlawmpi zong kan tlin khawh nakhnga rak kan zaangfah ko sawh tiah Jesuh na min in sin a zaangfah an thla kan cam. Ka pa na bia kan hmuh bantukin rak ka pe tuah u, rak ka hneksak tuah titu Pathian kha na mi na fa hna nih na nawl kan ngai i na cathiang bantukin na sinah kan rak put tikah na nawl kan ngai i thluachuah um ti hi a tak in na kan hmuhter tikah kan i lawm tuk hringhran. Vancung innka kan on piak hna le titu Pathian na min kan i thangṭhat ko. Na mi na fa hna vancung innka. zingka nan kan on piak i damnak thluachuah ṭuan hol khawhnak thluachuah na kan pek i thawhlawmpi zong kan tlin khawh nakhnga na sin ah zaangfah han thla kan cam. Ka pa kan pekchanhmi vialte mission in siseh building in siseh ka pa thawhlawm in siseh a dang dang in sin ah kan pekchanhmi vialte hi nangmah sunparnak ca si dih ko hna seh tiah khamhtu Jesuh nih min sin ah lunglawm tein thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Mi hohmanh nih kawhnak thei a rian ṭuan duhtu cun sunparnak le a nuamhnak lawng ruahchan loin a har bik tiang tuar kho dingin i ralring seh cutin a rian ṭuannak kip ah a buai ti lai lo. Jesuh sal ṭha harnak tong lo an um lo ee. Soiselnak le dohnak hna cu an rawl a si. Ṭahnak phen i um pangpar, tuarnak phen i um thluachuah an zoh caah an ṭih lo, an keneh dawh zumtu nih zul u sih. Pathian rian cu rian har bik le nuam bik le thianghlim bik. Minung fimnak le ṭhawnnak in ṭuan khawh si lo. Thlarau huham ṭhawnnak lawng i ṭuan khawh a si an theithiam lo. Vawlei mi nih hruh bia ah an rel. Jesuh sal ṭha harnak tong lo an um lo ee. Soiselnak le dohnak hna cu an rawl a si. Ṭahnak phen i um pangpar, tuarnak phen i um thluachuah an zoh caah an ṭih lo, an keneh dawh zumtu nih zul u sih. Thawngṭha bia le Jesuh ruang i kan sungmi thil zeizong a let sawmza thluachuah in a kan cham ṭhan e. Kan herh a baumi thil vialte cu dawtu bawi nih a hngalh caah uimi ngei lo a kan pek zungzal. Jesuh salṭha harnak tong lo an um lo e. Soiselnak le dohnak hna cu an rawl a si. Canak phen i um pangpar, tuarnak phen i um thluachuah an zoh caah an ṭih lo, an keneh daw zumtu nih zul u sih. Ṭahnak phen i um pangpar, tuarnak phen i um thluachuah an zoh caah an ṭih lo, an keneh daw zumtu nih zul u sih. An keneh daw zumtu nih zul u sih. Bawipa nih thluachuah kan pek piak seh. 73 chung damnak, nunnak, lam a ka hruaitu Pathian min ka thangṭhat. A voi nganak pastor upat dang ah ning pi ke nan ka khoter ca ka lawm. Ka caan hi a donghnak zong a si cang lai caah keimah sarem tein caan hi ka hman te lai tiah bia ka rak dan cia. Tuzing kan zapi ruahṭi ding i thawngṭha bia kaa chim kaa thimmi Korin dal linak cang 13nak chiat an kan ser tikah Thluachuah le vanluh kan pek hna. An kan hrem tikah kan in. Biaziar in an kan ti tikah bianem in kan leh hna. Kannih cu kut hnawhnak puanchia kan si ko. Nihin ni tiang hrimhrim hin vawlei cung hnawmtin phur kan si. A pahnihnak Rom dal hra cang 14 nak in 15 tiang. Asinain an zumh lo ahcun zeitindah a min cu an auh khawh lai? Cun bia kha an theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? Cun bia cu chimh an si lo ahcun zeitindah an theih khawh lai? Cun lamkaltu hna an thlah hna lo ahcun zeitindah bia cu an thanh si lai, an si khawh lai? Cathiang nih thawngṭha a chimtu hna ke cu aa dawh dah a ti bantuk khan a si. Pathian nih Baibal Thiang kan relmi cungah thlua kan chuahpiak seh. Atu zingka thimmi hi mithiang Paul nih Pathian rianṭuantu hna an sining a ṭialmi si. Kut hawm hawnak puanchia cun hawm tinphur khatlei in ti khatlei in an ke aa dawh ti ṭhan. Cu he pehpar in ka tlangtar a hungmi innka Nu nih a kan hrinmi minung paohpaoh hi kanmah tein kan um kho lo. Bawmtu biaknak kan ngei. Cu kan biaknak belte cu aa khat cio lo. Hindu, Muslim, Buddha, Khrihfa. Kan Lai kan pi kan pu zong biaknak hrum an rak biak ve. Kan Lai pupa tuanbia tlawmpal te ka chim lai. Zei bantuk a dan biak ti ahcun Pathian nih a ser ciami lung le thing, cer le hor a dangdang ah a kan bawmchantu um lai tiah ka hrum an rak zumh, an rak biak. Rai an thawi ning phunthum. Ka chungah an kum vui ṭhat lo le an dam lo tikah thi lo an tam tikah a rai kan thoi lai tiah khuapi in leng chuah lo in nichuah nitlak hauka kha an sak i mah cun me meheh a ril silo le alu silo le uico a ril silo le alu an tar. Anmah zong kha len chuah nga lo, mikhual zong kha khuachung lu nga lo, lu chuah le chuah sual ahcun sapi liam si. Cucaah cun lamphok an tuah. Khual vialte kha lamphok in nichuah nitlak an kal. Cu i an tlangbawi raithawitu nih thla cammi lunun kan dam kan pe law, rawlok thlaizun kan pe law, vokhlom arkio kan pe law, fanu ṭha kan pe law, fapa ṭha kan pe law, muidawh kan thlak law, samsau kan thlak law, kan khahrum maw, sapi in na lung kan in tluan ne an ti. Cucu an thlacamnak an tiphulnak si. Cucu pakhat dak a penhinak phun raithawi um. Cu phun raithawi cu midang phun nih i hrawm khawh si lo. Anmah phun longlong in rai an thawi. Sapi in silole kum khat voi khat sapi silole vok rial rai an thawi. An thlacam cu tu ban ka chimmi cu a pe ṭhiamṭhiam. Chungkhar raithawi, chungkhar dam lonak pakhat si tikah rai an thawi ve. Chungkhar raithawinak cu kutka an khar, dai hna tai khan chawn. Ahohmanh leng a ngah lo. Cun a leng le zong biachawn a ngah lo. Bia nin chawnh hna ahcun rai an thawimi rok an nin zoh ko hna lai. Biachawn ngah lo. Cun rai an thawimi cu ar si. A ke, a thla, an khia i an raithawinak ah khan ar a thi kha an luan i rai an thawi. An thlacamnak cu a khat. Rai an thawinak i an hman bikmi cu an kho thlaban si. An kho thlaban cu chakchang a cungah khan an thlai. Mi saw tong nga lawng, nu le va lawng nih an tongh. Rai an thawinak an hman. Khrihfa an si tikah pastor nih kha an raithawinak khuai thlaban kha an hlonh piak hna. Mah cu kan lai, kan pupa, khahrum an biak ding si. Cun khuang an cawi, bawite an bawi, cakei an fim. A tampi sia cawnnak vok an dih. Cu lawng hlah, thi a fah mi phun kan si. Ruak te hna hi zarkhat te hna kan i chuang. Ruak hna hin sapi he sate he vok he tam tuk an rak thah. Ka hin ṭap mi an um, ka hin a lam mi an um, ka hin aa velh mi an um, ka hin zu ding mi an um. Atui chanthar nih cawn lai zot nan timi khi kanmah Zophei nun calai zawn si. Mithi i nih an lam mi si. Sarlam thai kan timi zong khi mithi nah tuahmi si. Zarkhan hnu in an i vui. Culong hlah khuavang he an kal rih. Khuavang cu mang i thiam an ti thi a tlongmi he. An thinlung fak mi an nungmi chungkhat nih khan bia an cah. Thi a tlongmi khuavang nih khan mithi a va ton tikah bia le hla tam. tampi a rat pi ve. Phan dawh ngai khin um ve. A thi hlan i a thinlung fahnak, a thil a philmi tle hna kha biar hlan ra lengmang ve. Nihin tiang tuanbia kan nei. Pul nih sarthi daw ti tiang mah hi khuavang sin in rami si. Hlan ahcun sarthi hi khuachung ah vui si lo, khualeng lawng ah vui si. Sar a thimi hna cu mithi lam ah hin sawnu um an ti. Cu sawnu nih cun a hrem tuk hna i mithi khua kha foi le bai in an phan kho lo an va phan tikah khan pul in a thimi nih khan an dawt hna an zaangfah hna. Nihin ni tiang pul nih sar thi daw timi tuanphung kan ngei. Cu vialte Laimi kan sining vialte kha American Baptist nih an theih. Mah hna sinah hin thi a fak sakmi miphun khuachia he Satan he khuahrum he rai a thawimi hna ngeichia chawva vialte a dimi hna sinah hin Pathian thawngṭha kan chim ahcun an kan cohlan lai thi hnu nunnak timi hi an kan cohlan lai tiah an rak zum i American Baptist Church ahodah kal lai missionary an ti Laura le Carson kanmah kan kal lai an ti Pathian le Khrihfabu hmai bia an i kam bia an i kam i Carson Laura cu March ni 15 ni 1999 Hakha khua an phan. Hakha mi nih anmah tu khi minung an ruah zong rang an ti hna an va zoh hna. An phorhmi hna pahnih um. Saphiat le muṭhai si. Saphiat cu ti kholnak muṭhai cu sullam ngaingai ngei. A nungmi muṭhai bantuk a thlummi zungzal nunnak kan in phorh hna ti kha si. Muṭhai zong zan ei thiam lo, saphiat cun zei si ti zong an thei lo. Laura ṭah a ṭap a ruang. Minung si ko ve mi hrik he ṭha he a cung lei ah tikhor an hman lo tikah aa vaivuan dih, aa chawk aa vak dih. Zeitin na hin sinah hin kum kho lai? Bia ka chim kho lai, ka kom kho hna lai. A ṭap. A va Carson nih ka dawt ṭap ti hlah thaizing ah khua dei te lai kan biakam kha ruat lo ti. Tlawmpal ah lumi Hakha Sangte bawi Zathang Zathang Lian Bo in ram kha atu HB e umnak hmun khi eka 15 an cawk Roman rupees 50. Carson bawipa cu kum 9 lawng Hakha ah rian ṭuan i a kan thi tak. A thi ning cu rifong hlei seh. America ralkap hna khi an min buin rifong hlei cu an lak hna. America un selaw zei thipi cu asinain Paul nih a ti bantukin hawmtin a phurnak ah Hakha kum 9 te lawng rian ṭuan i a thi. Hakha ruak an vui. Chim ka duhmi cu Laura le Carson Hakha Thantlang kan caah hawmtin an phurnak, an ṭahnak, an thi benak, hawmtin an phurnak, an keneh aa dawhnak cu a pakhatnak zungzal nunnak innka an kan hun piak. A pahnihnak vulei cung ram rum ram ṭha bik innka an kan hun piak. A pathumnak Falam khualipi a simi zeirung ah dah Hakha ṭhial an ti lai mifim pawl nih. Carson a ruak aa phumnak a si caah Pathian nih ṭhialmi ti kan Lai mifim lawnglawng nih cucu an tuak khomi si. Mio pakhat tine pakhat simi ṭhial hi a fawi lomi si. Sinain Carson a ruak aa vuinak hmun a si caah Hakha khualipi innka a kan hun piak. Kha mah tiang si selaw bia le hla cu hmun khat ah kal an ti bantukin hla tu ka vun sak ta lai. Zan khua bang a rak mui semnak kan lai ram hi leido ral rak lian manzu le san e an biak thing le lung lulpi le maw vandar an khon chaw le va vialte rak hlan tawn hna. Thihnak thladem tang le muinak a lengmi hna sual thil rit phornak hngawngkol vialte hna le a liang i a tutu hremnak fungfek vialte a khia di cang ai cunghlum mang bawi Khrih nih sisevel ngeitu Bawipa Khrih a ceunak lianngan cu semnak lungrawn khuazung ah khizil thli bang a hrang e kho thlaban le raithawinak van bawi thisen nih a tei. Phunhlun raithawinak le saram thisen hna cu zungzal thiannak ca dingah an tling kho lo. Khrih nih amah thisen thengte khai put in kan ca rai a thawi thiam che cangmi kan si. Hoval zong kian hna lo Khrih pasal rual hna Satan raleng in rihzun mual liam cang hna an ṭhawnnak Khrih thawngin zei thil kan tawn zongah lungsin hnangam te nunning a kan cawnpiak. Sisevel ngeitu Bawipa Khrih a ceunak lianngan cu semnak khuazung chum tual ah kizil thli bang a hrang e kho thlaban le raithawinak van bawi thisen nih a tei. A pahnihnak Zophei kan pale nih an chimmi zong ka thei bal lo. Cun ZPBA magazine zong ah kan hmu bal lo. Kanmah BABC Bawipa Tlang magazine tu ah Reverend Tawk Tam nih a ṭialmi ka hmuh. Hakha khua ah Carson le Laura an phan cangka Khrihfa lutmi cu Pu Sia Khaw si ee ti. A pupa chuahkehnak cung lang si ee ti. Cun Zophei aa tel lo caah a konglam zeihmanh kan ṭial lo ee ti. Mah lawnglawng cu ka hmuhmi si. Asinain atu ka chimmi hi CACC an magazine si. Reverend Sia Khaw cu Zamual le Khitang nih thongkhat zakua sawm kua kum hni ah Vongtu khua an hrin. Hakha peng ah Khrihfa a lut hmasami si, mipa si. Kum 14 a si January ni khat 1906 ah Reverend An Thur nih tipilnak a pek. Mas thla 1907 ah tanga a ong i Wanthok cungah Kawle in rupees 30 fang ngai an fial a duh lo. Siangbawipa nih inn sin ah Baibal sianginn kum hnih a kaiter. A u Saikhuai a thi caah chungkhar zohkhenh ding ah aa ngol. Siangbawi te nih Sakta missionary rian in sianginn an tuah i 1914 in 1918 tiang ca chim hna. Zokhua ah 1919 in 1920 tiang ca chim hna. Thantlang ah 1920 in 23 tiang Thantlang ah ca chim hna. Reverend Sang Lin a nupi Sai Pen, Pu Sia Khawl le a nupi Ngun Hnel cu ni khat ah siangbawipa nih kutsih thlacamnak tuahpiak hna. Sia Khaw cu fapa upa bik Sui Zan a si. Sia Khaw cu May ni ruk 1990 kum hni ah a kan thi tak. Siangbawipa he hmun khat ah thlan an vui. CACC magazine. Kan pu Sia Khaw hi Hakha Khrihfa hlan ahcun Thantlang peng lo Hakha peng lawng te kan si. A ra lut hmasa mi si. Hnawmtin a phurnak mi nih nangmah pa te nih Khrihfa na lu cu an ti a cil an chak an hnap an hin hawh sia kho kan leng hlah kan in leng ve lai lo an ti. A inn tuar ko. A ke aa dawngnak. Zophei kan pu pakhat si caah Zophei tefa Pathian nih a lam kim ni a chuah kan chuah. Ka nawl lai. Kan pu sia kho an hom tin phurnak kha Khrihfa a ral hmasanak kha nihin ah Zophei tefa kan Chinmi cu a lamkin Pathian nih tua kan chuah. A pahnihnak hlan kan pupa le kan ule chan ahcun Zophei tufa kha Zophei an i ti duh lo. An i nautat Zo ti kha. Sinan atu ahcun kei cu Zophei e, kei cu Zophei tufa an kan ti cang. Pathian thluachuah si. Zophei kan pu le Pu Thadun, Pu Lungtum, Pu Ni Hmung, thlanglei Laitlang ah missionary an kal. Kanmah Zophei hall aa theimi khua khat a si komi Thlengcing hmanh zeitluk in dah hnu ka chim te lai hlawmtin rak ka phawt. Thlanglei Laitlang hall aa thei lomi an si. Pathian thawngṭha missionary an kal. Thlanglei Laitlang cu pa hi li le thal he zan ah an i ṭi, an len zongah li he an kal, lo an kal zongah li le thal he an kal. Cu tluk cun li le thal mi thanak i aa putmi, aa kenmi an si. Cu lak i hihi nan biakmi hi a hmaan lo hi Pathian biu ti cu an ca zeitluk in dah a har lai, zeitluk in dah ṭih a nun lai, zeitluk in dah hnawm tin nan phorh chim awk ha lo khi si. Cu kan pu le hnawm tin an phurhnak cu an ke aa donghnak cu Pathian nih ram rum ram ṭha innka kan in piak. Keimah tuak ning ahcun khanha kan pu le missionary in an kalnak an kene a dawnak kha nihin Zophei tefa ram ṭha ram rum tam bik kan phan khonak si ti ka tuak. Pathian nih an hnawmtin phurhnak kha an ke aa dongnak kha nihin ah kanmah in dina hmanh na zo ca a peng le tlang in zo phei kan tampi hi mu ka kha an kene aa dongnak mission kalmi hna kan pu le an tuanbia vun chim ka duh. Kan pu Hreng Cin hong chim tu. Mah hi ZPBA magazine si. Pu Hreng Cin cu raldun le Pi Doi Ce hna nih November ni 20 1908 kum ah Siphi khua ah an hrin. 1930 ah Laica tangli a ong. 1932 ah tipil an pek. 30 kum sarih ah Falam khua pastor rian an pek. Pu Hreng Cin cu kum 12 chung Bible siang kai loin pastor rian a ṭuan. 1940 kum riat September ni 27 ah ordination an pek. 48 50 kum thum chung Bible a cawn ṭhan. 1986 February ah pension a lak. 1990 November ni 24 ah Pathian sinah a din. Kan pu hmang rak thiamtu kan pu Hren Cin hi zeitluk in dan hom a rak phorh ti ahcun thawngṭha bia chim a kal lio ahhin inn kan chiat an ti tleng an kham tleng an kham i ka chung lung ah lo bangla te hna riak ti lo rol lo hi le puan lo in cu lawng hlah Chengching a rak lai an ti ahcun hauka in mi an bawh hna i lu nga lo an ti khuleng zong ah amah tein a riak rawlol ti lo puan lo in a tuar ko cu lawng hlah inn an luhter tik hmanh ah hlan ahcun lai inn lawng tai seh inn chung lu an sian lo a leng ah ro an pek thingthang an don mi ah khin siaphaw an phaw piak i ma kha cun a it cu tluk cun kan pu Hreng Cin hong a rak thiam nak in a rak tuar amah lawng si hlah Saza Cakhi Reverend Khua Thawng Reverend Hom Khar Reverend Lungtum a bawmtu an si zeitluk dan rak tuar kha an tuarnak an kene kha atu ah ZPBA a par ZBC a par a eng Hrengcin Hall tiah roca aa ṭial. Kha vialte Pathian rianṭuantu hna hnawmtin an rak forhnak, kun hnawm hnawhnak puanchia an sinak an kene kha Pathian nih thlua chuah. Kha si ahcun Zophe ram chung Khrihfa a lut hmasa mi hna a kum ZPBA magazine si. Aibur in ka thok lai. Aibur hi 1934 ah Pu Van Luai, Pu Mang Tling, Pu Sakhong, Khrihfa an lut. Leitak 30 kum kua, Chumkung, Chando, Harto, Lenmang, Runglian, Raltum, Khrihfa an lut. Hawngtlang 40 kum khatum ah Zophei ram ah an rak um. Khrihfa si cia an si. Za cakhi tu hruaitu ah cang. Phaikhua 30 kum riat Pu Parang le chungkhar Khrihfa an si. Pu Nawl Hmung cu Khrihfa si nain hohmanh an thei lo ralkap a tla an ti. Zabung 40 kum nga Pu Kio Lian chungkhar, Pu Zahat chungkhar, Cun Pu Hram Hnin chungkhar, Khualian le chungkhar, Heihmung chungkhar, Channok chungkhar, Zahat le a nupi. Hamphei 30 kum sarih, Vaihup, Khabung 30 kum kua, Chandun, Khartum, Teicim, Ralhmung, Seci, Pi Seci, Pi Hnertlem, Lawngtlang, 45, Pu Chandun, Ngalang, 1930, Pu Sangluai, Heitu, Hnomkhar, Raldawn, Ramkar, Ramnong, Caling, Pi Zingding, Pi Darzing, Tluangrambi, 41, Hailuai, Hrangkhar, Hngerdun, Zumlo, Liantling, Mangfam, Salkhen, Tluangram e, 31, Chiamang, Vuangtu, 35, Hramling, Lungtum, Hramnawn, Ralling, Zeiphai, 34, Saltum le a hawi 14, Hriphi, 32, Chiakung le Pi Sunlawi, Mangdun, Zungkam, Huatdum, Ṭhiumhung, Pu Hrengcin le a dang 14. Congthia, 1928, Pu Thawng Cut, 1929 ah Reverend Sang Lin nih tipil a pek. Cu he pehtlai in chim ka duhmi Zophei kan pa le kan mifim nih a sosan kan lak lai tiah kum hnih chung khua an khan. Cu an khuakhannak ahcun a hmun hi teh khoika dah si lai ti si Hmongtlang nih kanmah tiah an i sok, Hriphi nih an i sok. Ka khan mei va thlak in a tam deuhmi mei nih khan phu ding si. A dawngdang ah vongtu BM meeting ah me thlak se. Pathian nih an thinlung chungah rian ṭuan. Congthia nih me lak ko. Ka chim duhmi cu Pathian nih ka ca hin ti hrai khat hmanh a lak si lo ti. Zophei ram ah Khrihfa a lut hmasami Pu Thawng Cut si ruangah kei cu ka ruah. Atu ZPBA zung zong khi Thawng Cut mi hmun se. Thawng Cut cu fa hring lo. A naupa Zung Mang a naupa fa Zung Mang nih a roco. Hi Pathian nih hin a zei paohpaoh hi amah a zumtu, amah a bochanmi, amah a tlaihchanmi cu Pathian nih hin a zei lei paoh in khua khan piak ko hna ti kha vun chim ka duh. Kha bia le hla cu a kal ṭi ka ti cang kha mu. Cucaah cun atu ka sak ding mi he ZPBA magazine ka rel. Mah hla hi a ṭialtu cu Reverend Dr. Thla Or Sian ti. A aw a tuahtu cu Reverend Ngun Kham Sian ti. Ka li bia si lo mu magazine ah an ṭial bak mi si kum thong nih hlei hnih magazine ah ka hmu mi si kha ma te kha anmah upat dak cong ah ka vun sa ta lai. Pathian thluachuah pek ah, sorry sang tak. Kha Pathian thluachuah pekmi kan Zophei ram thawngṭha phuang hmasa Pu Sang Ling nih hnuzul hna Pu Hreng Cin Cakhi hnawm khar khua thawng lungtum mitthli he thlaici an rak vornak ZPBN tin par bangin cang ai e. Zo cim lo phai pi ne le se phai nel phai khua nel thang hol kuang hrawn tha hna hlam phei nel le sapho lungsap mel nel rawn dawn hna ni Kan cawm hna sung hau nu hnum tlum bang an dawter chin e ZPBA kan ram. Phil ni a um kho lai lo thong kha zakua sawm kua le kum nga February ni 26 TABC thluachuah pek ni ZPBA ti kan si cang. Ra cio tuah u le nau hna dawtnak kutsa tial nem te tla in ZPBA ca lungrual in kan tuan lai. Chuan rilang zo cim lo ma epi Bawi patlang lungai tlang sai ha tlang thangron tu ra hu tu hna ni choi sang hna e ZPBA a sungpui tu le labu na u a zui va hna ni ZPBA thuam hna. Kan tlang sang bang kan ruanak sang seh kan nelrawn bang kan ruanak kau seh kan tiva bang dawnak leng seh zilthli bang kan lung nem seh kutsi in hmai ah kan nor chin lai ṭhangcho chin seh ZPBA kan ram dawng. Thil nih a um kho lai lo thong kha zakua sawm kua le kum nga February ni 26 TABC thluachuah pek ni ZPBA ti kan si cang. Ra cio tuah u le nau hna dawtnak kutsa tial nem te tlai in ZPBA ca lungrual in kan tuan lai. Ti ka din ta lomi cu ka palh ngai. Kum thong hi le paruk ah ZCC an rak dih mi tlawmte an si. Pathian nih thlua chuah, thlua kan chuah, ZBC in kan thlen. A inn dong in zali hlei, a minung in thong khat zariat hlei. Hika in ahodah hnawm tin a phor bik? Pumsa len siseh, thlarau len siseh, nihin ZBC Khrihfabu ca hnawmtin a phor bik mi cu kan pastor le an si. Keimah pumpak kan pastor le upatnak kan peng hna. Atu i hnulei ka chimmi vialte kha mithiang Paul nih hnawmtin phur a ti cang. Khatlei nih an ke a dawh ti cang. Cu ve bantukin atu lio ZBC kan pastor la hi hnawmtin an phul lio te si. An ke a dawhnak a lang rih lo. Hmailei kum 20 ah maw a lang te lai, kum 10 ah maw a lang te lai, a lang hrimhrim lai. Kan fale kan techin fapar ah hin aa lang lai. Cucu Pathian a biakam si cang. Cucaah cun kan pastor hna an caah an innchungkhar caah thlacam bawm hna usih pakhatnak. Kan pastor hi hmaizah upat hna usih pahnihnak. Kan pastor hi dawng hna usih pathumnak palinak. Kan pastor hi an bia ngai hna usih. thluachuah a phurtu pastor an si ti kha zeitik hmanh ah phil loin kan thinlung ah um camcin hram seh ti kha sawm kan duh hna. Pathian nih kan zapi ca thluachuahnak kan pe ko seh. Cungah lawmhnak mithmai kan tlanter. Bawipa nih thluachuah vanlu in pe hna seh. Siahcun. Baibal rel ding in kan zapi a dir khomi dir hna usih law. Tuchun i kan rel dingmi Hebru delkuanak cang khat in cang 22 tiang kha si lai. A tlangpi vawleicung biaknak le vancung biaknak catlap number 320 zawn kha si lai. Kan hmuh dih ahcun kan zate rel hna usih. Biakamnak hmasa bik nih khan phunglam a ngei i biaknak zong a ngei. A biakinn cu minung sermi a si. Biaknak puanthlam kha a ser. A lenglei cu hmunthiang ti a si. Cu chungah cun mei-inn cabuai le Pathian sin i hunmi changreu kha a um. Puanzar pahnihnak hnulei ah khan hmunthiang bik timi hmun kha a um. Cu chungah cun rimhmui khanghnak sui biakṭheng le sui hutmi kuang biakamnak an chiahnak kuang kha a um. Cu kuang chungah cun manna an chiahnak sui a um. Aaron ṭhiangṭhunh a corhmi le nawlbia an ṭialnak lungtla pahnih kha an chiah hna. Cu kuang chungah cun Pathian sunparnak cherub kha a um i sual ngaihthiamnak hmun kha an thlah an zar. Hi thil kong hi a dihlak in chim caan atu hi a si lo. Thil umtuning cu hitihin a si. Lenglei thlam chungah khan tlangbawi hna cu an rian an awkah nifate in an lut lengmang. Asinain chungchin thlam ah khan cun tlangbawi ngan lawng a lut kho i cu zong cu kum khat ah voikhat lawng a si. Thisen kha aa put i amah caah le mi nih hngalh loin an tuahmi sualnak caah Pathian sinah khan a pek. Hi bantukin thil umtuning a simi kong ah hin Thiang Thlarau nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu lenglei thlam a ummi cung paoh kha khan hmun thiang bik cu i luhnak kha a awng rih lo ti a si. Hi tahchunhnak hi atu kan caan i a ummi thil kong ah a si. Pathian sin i pekchanh i laksawng le saram raithawinak nih khan Pathian a biatu lungthin kha tling lak in a langhter kho. Cu laksawng le raithawinak hna nih an tuah khawhmi cu rawl kong le din awk kongkau le i thenhnak puanlam phunphun lawng kha an si. Hi thil vialte hi lenglei phunglam lawng an si i Pathian nih zeizong vialte a remh ṭhan caan catiang lawng an si. Sihmanhsehlaw a um lai ding rak simi hika i a ummi thil ṭha hna tlangbawi ngan Khrih kha a ra cang. Rianṭuannak thlam cu a ngan deuh i a tling deuh. Minung sermi a si lo. Cu a sullam cu sermi vawleicung thil i aa telmi a si lo tinak a si. Khrih nih thlam chung khan a kal i voikhat ah zungzal zaza in hmunthiang bik chungah a va luh tikah raithawinak i pekchanh awkah cawfa thi siseh, meheh thi siseh aa put lo. Amah thi theng kha aa put i khamhnak kha a kan serpiak. Hunglei in a thiang lomi cu meheh thi le cawtum thi le khanghmi cawfa vutcam kha a theh i hna i cu bantukin phunglei in a thian lonak kha thianhpiak an si tikah mithiang ah an cang. Cu hmanh nih cun bantukin a tuah khawh ahcun Khrih thisen nih cun zeitluk in dah a tuah khawh chinchin lai. Zungzal hmuhmi Thiang Thlarau tling in raithawinak bantukin Pathian sinah amah le amah cu aa i pe. Kannih nih Pathian nung kha kan biak khawh nakhnga santlai lomi rian kan tuah khawhmi i khan Thleidannak chung i a cami kha a thi in a kan thenhpiak lai. Pathian kawhmi hna nih Pathian khamhmi zungzal thluachuahnak kha an hmuh khawh nakhnga biakamnak thar cu Khrih nih a kan ser. Sihmanhsehlaw cu biakamnak cu thihnak a um hnu lawngah a si kho i cu thihnak nih aa tinhmi cu biakamnak hmasa tang i a rak ummi hna nih cu biakamnak tang i a um lio i a rak tuahmi palhnak chung khan luatter kha a si. Zeicahtiah rovuih bia cu rovuitu a nun lio ahcun sullam a ngei lo. Cucaah rovuitu kha a thi tiah fiang tein hngalh hnu i cu rovuih bia cu a thih hnu lawnglawng ah hman khawh a si. Cu ruangah cun pei biakamnak hmasa u hmanh kha thisen hman lawnglawng in ser khawh a rak si cu. A hmasa bik i nawlbia nih aa ti bantukin Moses nih mizapi kha nawlbia vialte cu a relpiak hna. Cun cawfa thi kha a lak in a cawh hnuah Bawipa cauk le mizapi kha hisop le tuuhmul sen in a theh hna. Pathian nih a zuah lai tiah a fialmi hna nawlbia a fehtertu cu thisen hi a si, a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in biakam thlarau le biakam i hmanmi thilri vialte kha Moses nih cun a theh ve hna. Nawlbia ning cun zeipaoh hi thisen in thianh an si i sualnak hi thisen luanh lawnglawng in ngaihthiam a si. A biathiang kan relmi kan dihlak caah a thar in Pathian na thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan zate kan ṭhu hna lai. Zaangfahnak tein kan pastor te kha hika tein si khawh ahcun hmaite ah hin hong kan dirpiak ta u law. Cun OB le Khrihfa upa kha nan zate cungah kai ding Khrih min kan sawm hna. Baibal ca tawite ka vun rel ta lai. Tampi ka rel ti lai lo. Chairperson nih siseh, secretary nih siseh tampi an rel cang i pakhat te bupi miza Khrihfabu member vialte kan caah theih dingah pakhat te ka vun rel lai. Mi pakhatkhat cu Khrih bu, Khrihfabu hruaitu si a duh ahcun rian ṭha ngai a duh a si timi bia hi a hmaanmi a si. Cun kan pastor te cungah pakhat te van rel chat ta ka duhmi um. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna in in zohkhenh ko hna seh. Bawipa nih nan cungah a hmai tlanter sehlaw vel in ngei ko hna seh. Bawipa nih mithmai ṭha in pe hna sehlaw daihnak in pe ko hna seh. Kan dihlak thla kan cam hna lai. Dawtnak sang bik le velngeihnak ṭhabik in a. A kan dawtu Bawipa, Minung kan si caah nifatin kan tlonlennak ah kan in philh caan hi chim cawk lo, rel cawk lo a um ko. Sihmanhsehlaw nang nih cun na kan philh lo. Nang nih cun na kan ruat peng, na kan theih peng, na kan hngalh peng ko ti hi atu suimilam caan zong ah fiang te kan hmuh caah na min kan in thangṭhat, kan i lawm tuk hringhran. Liangan Bawipa kan Pathian atu ah na hmaika a dirmi na fale hna hi na Khrihfabu member chungtel vialte hna hmang in nangmah nih na rianṭuan dingah chiti na thuhmi na thimmi hna a si tiah kan zumhmi kan pommi na fale hna an si. Caan tampi cu Bawipa kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei cung a nun lio ah a zultu hna nih kum saupi an rak zulh ko. Sihmanhsehlaw minung an si caah khua caan ahcun an lung a dong i nangmah kha an in phetsamh caan tampi a um ti Cathiang chungah kan hmuh. Cuve bantukin Bawipa kan Pathian hi na hmaika a dirmi na fale hna hi na rian an ṭuannak ah na Khrihfabu an zohkhennak ah Bawipa taksa an si caah ngaihchiat lungrethei an tawn caan ah Bawipa nangmah kha nin philh caan tampi um ko lai. Bawipa nih hin zei ruangah dah hi tluk in a rian caah kaa pe ko nain harsatnak, lungretheihnak a kan pek ti hi an lungdongh caan hi chim cawk lo, rel cawk lo ni le caan tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa Peter ṭhangtu ar kha an caah khi bantuk lungdong vansan um lio caan ah Bawipa thazaang pertu ding ah an caah ar vun khuanter ṭhan lengmang law. Cuticun Bawipa thazaang thar an lak i na rian ah lunglawmhnak bia an chim ṭhan khawh lengmang nak ding caah taksa in an ngaihchiat lio caan ah hnemtu thazaang petu ṭhabik nang hung si zungzal ko tiah kan in sawm. Cu lawng a si lo, Bawipa an nupi le an vale zong Nangmah biathiang kan hmuh bantukin pumkhat an sinak kha langhter in le theih peng in nihin hi ka va hi lawng hi pastor a si lo i rianṭuantu si lo i ka nupi lawng hi Pathian rianṭuantu si lo i pumkhat kan si bantuk keimah zong ka si chi timi ruahnak thinlung a thar in Bawipa nangmah na pe ṭhan hna law. Cuticun Bawipa an rianṭuannak ah an ngaihchiat caan le an lungdongh caan le Bawipa kan Pathian lungrethei an um caan ah thazaang pe khotu, a hnem khotu, ṭhawnnak a pe khotu, an rian a bawmchan khotu, hnirulei in a dirhkamh khotu nupi le va ah Bawipa nangmah nih a thar in thluachuahnak pe ṭhan ko hna. Thiang Thlarau fimnak an herh, Thiang Thlarau ṭhawnnak an herh, taksa thinlung damnak an herh. Bawipa na Thlarau Thianghlim in taksa thinlung thlarau damnak vun pe hna law. Ni ni tiang hi Khrihfabu an zohkhenhnak cungah kan i lawm i hmailei caan zongah hi nakin let in nangmah rian ah aa pumpemi Bawipa an si khawhnak ding caah Thiang Thlarau nangmah nih an or le kut in hruai hna law an kephau nangmah nih tlaih hna law an hmur an lei an dang an thinlung zeizong vialte hi na sunparnak caah a thar in hmang ṭhan ko hna tiah na sin ah kun thla kan cam. Bawipa cu lawng si lo tuzing caan ah na sin ah kun in thla kan cam. ZBC Khrihfabu a dirhtu le thluachuah a petu nangmah na si bantukin hi Khrihfabu chungah chungtel chungin taksa in a dam lomi kan u kan nau tampi an um. Bawipa damnak an herh. Sihmanhsehlaw kan caah nan ruahmi le ka ruahmi aa khat aa dah aa lo lo na ti bantukin Bawipa kan Pathian lungṭhawnnak pe ko hna, thisen thar pe ko hna. Cuticun damnak tlamtling an hmu i na sinah tehte a khang khotu an si khawhnak ding caah na sinah kun in thla kan cam. Bawipa kan Pathian siang a kaimi kan fanu kan fapa le vialte an caah thla kan cam. Nangmah nih fimthiamnak pe ko hna, an theih khawh lomi, an ruah khawh lomi fimnak thiamnak nangmah nih pe hna law. Hmailei caan ah na sunparnak caah an fimthiamnak le na pekmi hna thluachuah a hmang zia, a rel zia a thiammi an si khawhnak ding caah kan fanu kan fapa siang kaimi vialte an nunnak na kut ah kan in pek. Bawipa kan Pathian cu lawng a si lo, pawcawmnak ding caah, innchungkhar caah, Khrihfabu caah tiin Bawipa mah le rianṭuannak company le business cio cung i pawcawmnak a kawhawlmi vialte fanu fapa an dihlak cang thla kan cam. Kan rianṭuannak le kan umnak kan hmun kan kalnak cio ah nangmah mit zoh in zumh awk tlak tein Khrih zumtu ṭhal, Khrih sal ṭha kan sinak kha langhter in Bawipa rian ah Bawipa zumh awk tlak tein le dinfel te a ṭuanmi fanu fapa kan si cio i na sinah thluachuah ṭha chin a rel zia a thiam khomi kan si khawh lai caah company rianṭuanmi vialte zong nangmah a than thluachuahnak kan pe hram ko. Cuticun Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu i hi CE siseh Bawipa nubu mino mah le department le board ministry vialte rianṭuannak zongah Bawipa nangmah kan in herh ko. Bawipa New Life Ministry siseh nangmah kan in herh, nangmah bawmchannak kan herh. Kan u kan nau hna an thinlung taktak a thleng khotu taktak le an saduhthahmi le an duhmi a pe khotu taktak Bawipa nangmah na si. Cucaah New Life Ministry ummi kan u kan nau hna zong nih thlengnak nunnak thar an neih khawh lai caah nangmah lila kan in sawm ṭhan ko. ZBC Khrihfabu kan sining vialte na kut ah kan in pek. A ṭha bikin lam kan hruai hram ko. Hika na hmaika dirmi na rianṭuantu pastor te an nunnak zong nangmah kut in kan in pek. Na sunpar lianga dang can na pen na ram caah Khrih le na Khrihfabu caah a ṭha bikin thluachuah na lam hruai ko hna tiah tina thawn na fa Jesuh min lawm te thla kan cam kan Pathian. Amen. A dir khomi kan zapi in dir hna lai. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai, ka tlontu a si caah hla in ka sa lai a ka dawtnak zungzal in ka sa lai. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min cu thangṭhat tuah u. Amah sinah ka sual vialte he dinnak tu a ka ra i ka thlacam ngai in a ka luatter. Hi hla hi ka sa lai. Amah nih sualnak a kalpi. A min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min cu thangṭhat tuah u. Amah nih muihnak a tei caah ka thi tiang ka thangṭhat lai. Ka hmual in ka thangṭhat ko lai. Zeitik hmanh dong loin amah nih ka sualnak a kalpi. A min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min cu thangṭhat tuah u. Hallelujah. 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 Cungnung lianngan bik Pathian Bawipa na min thiang hi thangṭhat in ko seh. Sunparnak le lianngannak vialte ka Pathian kan in pek ko. Bawipa ka Pathian kan rianṭuantu kan upa le nih Bawipa hika in kan pastor te upat peknak le sunlawihnak Bawipa an timhtuahmi program vialte cu nihin ni Bawipa tlamtlin tein Bawipa kan hman khawh i Bawipa kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Bawipa Pathian conglawmh awk tlak in Bawipa kan conglawm kho hna lo. Sunlawinak pe awk tlak in kan pe kho hna lo. Maw Pathian kan ngaithiam ko law, kan ngaithiam ko law. Nangmah tu nih Bawipa Pathian a thar in thluachuah pe hna law kan pastor te vialte hi Bawipa Pathian na rian thiang an ṭuannak ah ka pa nangmah duh bang tein Bawipa kar an hlan khawhnak hnga ding ca Bawipa thla kan cam ṭhan. Bawipa Pathian nihin ni tuahsernak vialte kanmah ti khawh tawk in kan tuahsernak vialte hi Bawipa Khrihfabu ca zong ah thluachuah si hram ko seh. Bawipa ka Pathian kan i lawm tuk hringhran. Na bia le na hla vialte hi Bawipa Pathian pumpak cio kan nunnak ah Bawipa thluachuah na kan pek i kan nunpi khawh nakhnga kan i ṭinpi khawh cio nakhnga ding caah Bawipa Pathian na sin ah thla kan cam ṭhan. Bawipa kan i lawm tu atu Bawipa nangmah kan thangṭhatnak caan zong cu Bawipa kan kan donghter cang lai. A tang rihmi kan caan chung zongah Bawipa nangmah nih lam kan hruai ṭhan law dam lawm tein kanmah le pumpak kan inn cio kan phan khawhnak hnga ding caah a kan khamhtu Bawipa Jesuh na min sinah lunglawm tein thla kan cam ka Pathian. Amen.